ICC kuthor mazé ekkán híriyan soille soli baade yían zasé. Fáisala hondilla niyóle no niyóle yían to hoói no fari Allar átot. Kessú hoói fare de dur zasé yó hoitó mone no hoór. Tarfore yó dua gorír, tóile Rohingya SL intara tuáñra hodún social media mazé video banai, kessú Mogor midiyat, kessú Bormar midiyat, kessú interview di, kessú koumor babote, situationor babote, raitor babote hotábatta hoó. Ar kessú mane petul uçúre zasé, silu niye gorí, añárar fatta tai bolla híndilla hoóde fúna zar. Tóile íinor zoriya zasé ere social media mazé video gora lamodde hár ezzone añára sukí dekír. Mor clip yían hámaka tuáñrar hañsé foóñsi goi de mui hoi farom. Rohingya SL bái. Toi tuáñra hodún ehón amottú video banai. Añáráre zodi nengen sá kuáñri tháironda zodi mani lodde óile añára cináite hoódde hotá yían kiyór boro hoódde tuñí? Iín ki tuñí ki báfiyadde hoódde, naki tuáñr polosótte hoódde, naki tuáñr sóicotte hoódde? Ekkána gorí hoó sai. Héen hoói baade añára mojobur ói giyé goi, añára mojobur ói, mojobur ói añára tade nengen sá, tháiron sá diyé de ói tákile añára ciná ói zaiyum boi. Yíanti añáráre zasé hóti furon tóti furon diya no foribó. Añáráre maijjé de hínor bicár no ówa foribó híndilla de né. Ekkán hotá aiyér de, mui tuáñráre, tuáñra homodde. Toi ki añára nengen sá tháiron sá dibo de híyan loi añárattú un beggínor zasé maf gorí de fela foribó de né, naki nengen sá tháiron sá bógda bata ókkolore Miya Online maijjé de bógda bata ókkolore zasé tará zatire tará maijjé de tháiron sá loimiyo buli hoi ki tará ítarattú tháiron sá no accíl de né, taráre maijjíl de? Tará zatire PDF boinné de hínore, petul uçú ókkolore, zedún manúic maijjé, búnce gorór marer ehón militariye, mane, toi marer de er bútore taráttú tháiron sá no accíl de né, nengen sá no accíl de né? Accíl de no ni? Te tháiron sá nengen sá tónor baade yó, te tará kiyólla cinái no? Tará kiyólla cinái no? Tará zati, tará dórmo ónor baade yó, edún manúic mari féladde baade yó, taráttú tháiron sá nengen sá beggín tónor baade, taráre kiyólla engori mari féler? Uggúa hotá aiyér de, uggúa hotá mui tuáñttú zinis iín tulí dórar modde hotá tuáñr monti. Toi tuñí hoódde ki video banai? Borma hotá loi añáráre zasé nengen sá tháiron sá zodi dedde óile añára cináite hoódde, añára yíanor modde razi ói zaiyum boi hoódde, yían tuáñre hone hoito hoiyé? Yían tuáñre hone hoito hoiyé ekó? Uggúa hotá no aiyér. Tóile yíanottú mura koumoré tuáñttú zuab diya foribó. Kiyólla? Híyan loi hítarar koum ókkole añáráre becá beci ítarar nengen sá tháiron sá no de tolla, ítara zasé mojburi de híyan zar híyanolla ítara zasé, ham edún mamela óde fot dóro de ín beggínolla buli añárar tecera de beci asé. Mosola añárar bana mosola nengen sá tháiron sá yían no to. Mosola yían no to. To añárattú yíanor modde mosola yíanor boro óile, to tuñí etekkal monti zaiyadde zasé, edún manúic zonicéd goijjé, no zonicédor kec uiththé, edún zaga zobin hári loiyé, edún rape goijjé, edún mardicen goijjé, edún manúic furai di félaiyé, mari félaiyé. Tóile hínor boro yó nengen sá tháiron sá dile añárattú ciná ói zagói, urú dóne hóti furon no fai. Uggúa hotá no aiyér. Uggúa hotá no aiyér. Te tuñí hon hísabor uore ziín video banaiyadde tuñí salu gorí agottí honó koumor situation sára, honó mocuwara sára, honíkka sára, tuáñr gá tuñí niyoli baade zas video banai. Añárar nengen sá zas tháiron sá dile añára ciná ói zaiyum boi hoódde hotá yían. Íbar mana ki tuáñrar? Íbar policy ki tuáñrar? Íbar bútore honíkkar mocuwara kiyólla nái tuáñttú? Tuáñr mocuwara, tuáñr zoina mocuwara zobin yían no to. Tuáñr zoina mocuwara koum hín no to. Andolo tuñí hoói do. Añár ezzonor mocuwara koum beggínor mocuwara héen hoói do. Andolo añár ezzonor mocuwara koum beggínor tháiron sá de nengen sár mocuwara yían hoói do. Añára ekkána gorí buzí sai, añára ekkána gorí fúni sai. Tuñí na video banaiyadde hotá ín honór mana ki? Oiza ki? Hé? Giya andole moti yián hoité mone hoór tuñí negative óiye buli naki gura koum tiyara negative banaité sódde né? Ekkán hotá aiyér diya. Andole no, gura koum tiyalla, gura kouza boni, yián añí koumottú fusár loi sair, fusár loi hotá yián añí niyalai diya. Héen hoiyé de hoi faron sato. Ende zar zar mone tete, monor issá mozin, nengen sá tháiron tá dile de añára Cina ói zaiyum, mui hoódde hotá yián. Tuáñr video mui mottí asé no? Tuáñr video mottí asé. Ar tuáñr hotá iín bicí gollot. Aijjó gura kemor kominore, decór kominore hono ekkán hotár mazé ekká sil niye gorí no faro. Tuáñrar gá tuáñra hoódde ki elomdar, mui hotá no niyalam de no zobanottí. No? Sil niye gorí bazi de ekkán buáiz accíl né tuáñrattí, ekkán demak accíl né, ekkán elom accíl né yián, ekkán sóic asé né? Nai to. Azizi Kuron mazé ziyán híliyan soler, soli bade yián fáisala namar niyolibo né no niyolibo yián Allar áte fáisala. Toi tuñí video banai de, kom sára, kessú sára tuñí video banai. Tháiron sá nengen sá dile de añára Cina ói zaiyum, bókti zinis yián tuáñr bútore mabala hótara le. Tuáñr dilor bútore mabala hótara le, tuáñr sóicor bútore mabala hótara le yián. Tuñí goittó sódde ki? Tui tuódde ki? Tui zobin tuódde né, kom tuódde né, tháiron sá dase nengen sá tuódde né? Tuñí decór baáre táki ate tháiron sá nengen sá tuagile híndi bindi video banai hoilé tuáre dibo né? Tuñí faiba né? Tuñí oinno decór uggúa nengen sá boni giyé de, tháiron sá boni giyé de uggúa kom. Há? Zodi kom ola zatir loi hoó foredde óile, zodi Bormare aros gorá foredde óile, gura komor agote aros gorá foribó to hotá yián. Gura kom inore kemot adde beggíla honí mikká uggúa komore sile niye gorí no faro, honí mikká uggúa komore zase hara hari, mara mari furai dedde híndi uggúa kessú gorí no faro, Mog loi zai millo. Mog loi milonor baade tuáñr gá tuñí video banai. Tháiron sá nengen sá tuár hoódde yián tuñí hati tuádde video banai. Iín haré diyó de message. Tuáñra ettór golot ham kiyólla gorór? Tuáñrar bútore honó mabala no tákile, honó sóic no tákile, tui hon koum wale mocora goijjó, tui hon zati wale mocora goijjó? Há? Tháiron sá nengen sá tuáñr gaga no to, gura koum tiyar to. Tháiron sá nengen sá hore, Azizi Kuror fáisala hore. Tui indi video banai tháiron sá nengen sá utatte utatte magor. Añára Cina ói zaiyum bái engor, añára razi ói zaiyum bái engor. Masala yián no to. Héen honor mana ki? Tuñí hítarar bútore golo neri, hítara tuáñr loi ate héndilla hotá hoó neri. Híyanor message mani ki? Añára komore asé monti kouza banai, iín manai baijjum neri. Mog adde zin hóraf fati asé, ar usu fati asé, e zinis yiánor uore tuáñra fuain loi ate hotá yiánor mazé aiyón. Héen no aiyéra? Hotá yián no aiyéra? Yiánor result tuáñtte niyala diya foribó. Noóile mui news or mazé video banai, mui tulim, tuáñr voice raikkóm, nesel bái rohomot de. Tuáñre hone hoito hoiye tháiron sá de nengen sá tarattí maibálla. Ki kome hoiye de né? Ki fosa hoiye de né? Naki koum loi mocora gorí ate tui hotá yián koumottí fusár loiyó de, naki tarare tui video banai hotá yián hoiyó de? Hotá yián niyala diya foribó tuáñttí. Toi ene kiyólla? Iín generation. Zobin harile bóle zena goijje, furai de bóle hótom goijje. Azizi Kuror mazé híliyan soler, híliyan soler kan fáisala nama hondilla niyole sai. Toddo koumor uggúa silum niye goriba tuáñra. Silum niye gori Azizi Kuror mabala loi fáisala zikká be aiyók, añárar koumottí beggún silum niye gori ekkattá gori añárattí ze honó ekkán rasta loi adde añárattí, añárar hók, añárar right, añárar situation, añárar kan bála táke mane añárattí hámaka zomuriya gori táke mane hojja bazar no diyadde. Todde héen hoiba. Tuáñrar gá, tuáñra de asé, ogultú uggúa marar bol, egultú uggúa marar bol, uitú uggúa, tuáñgi uggúa dor forar video banai banai hotá hoite hoite, Suimong uggúa dor forar, tuñí uggúa dor forar, ere monti ai bade hoódde ki, tháiron sá nengen sá dile añára Cina ói zaiyum boi, híba tuáñre hone hoito hoiye? Tuáñre hoiye niki mane giye, tháiron sá nengen sá dile añára koum Cina ói zaiyum boi? Kemottí koum kela gola dina barat hoile? Há? Hé dui cimbi angule kemottí koum gola di daá foitto to. Zobin harile gola di wafes. Tuáñtte agottí maga foitto to. Tuáñtte agottí maga foitto de hín. Koumor zobin harile de hín. Salamu alaikum. Gura koumore hoi de amot yián mui boyasor mazé. Mui news ot tuli bade beggúnore clear gorim. Tóile ehón añárar issue ino tuli ana foijjó. Uitarare Petulu Dukkulore tar gori diya foredde ri, kalla ite mi online tarar, Mahabharot gain tarar zasé, er Mahabharot gainor thoror foti dekiba, itarare ki goredde yián. Ite umor agoitto zadde ottor modde tera tin sair fañs zon asé, basare gondom bulo goi. Te cúnuijja gorí hoiyúm, dóro gorí zuab diyúm. E kutta de kuñri inoré, inottái honí mikká nái ehón. Buijjó né? Inottái honí mikká nái. E kuñri ine añáráre Rengunor modde boi táki adde Batarigonj buli hoi, in to hono añárar Batarigonj no. Islam Batarigonj, hítarare hono maner. Hítara añárar Arkanor modde zasé, furai de dottor modde 2012t, Nainga Tagatti hodún affui accíl. Híinoré itare Min Aung Hlaing e monti di di, hé rogote tuáñra zai no faribá, hé raccán fakkol goijjé, yá baade zasé añára zai ekkuni goijjí, tuáñra zasé ki ki gorá foré no foré, yían zasé tuáñra añáráre zasé modot gorí buli hoi, tara foicá ókkol, beca beci miliyon miliyon foicá ókkol háblai. Arkanor modde, Rakhine modde lamito no de. Bekkín itara hái. Te ére za hái baade umra goittó zadde ottór modde hoóde Bangili kola hoóde, zonor añárar decór modde nái, tara accán fa gorér, híin loi nomi aiyé hoóde héen goiyadde zasé. Umra goittó zar. Derir hotá. 2019 modde, 2019 modde, 2018, 2018, oi, 2019 modde hoile, oi. Ítare ehón zuab diya giyé, dóro gorí zuab diya giyé, aró beca beci dóro gorí zuab dito mone accíl ni? Ekka share goríba de, assalamu alaikum.